tal y cómo se encuentra el día de hoy? Pues muy bien. Vale. Bueno, para comenzar me presento. Yo soy la obstetra Rebeca Luisano y vamos a estar comenzando haciendo unos simples exámenes físicos y por ello posteriormente le voy a estar indicando que se quite el polvo. Pero usted me daría su permiso. Sí. Oh. Ok, eso sería todo. Y por favor ponte tu polo y nos vemos a la próxima consulta. ¿Sí?